kakabsat kada ito'y lesson tayo tatang lawas kahit mi nga ited iti na parang nga kablaaw ken kastamutin iti na impuswan a panagyaman kada kayo. Tani po Diyos ket naayat na po Diyos ket napnuan iti anos ken parabor. Gapu kada ito'y ket adda tayo manen tapno daytoy nga oras ket isu iti usaren tayo nga adalen iti lesson nga isupe lang ti adadalen tayo tatang lawas ken isagana tayo iti bagi tayo nga makipaset kakabsat into no umay nga Sabado. Kitagyaman nakadado kada kayo ti gayay dumawat kada ito'y simple outline. Daytoy kakabsat iti ka sisimplihan nga mabalin tayo nga i-share kada kayo. No daduma kita dagiti daduma nga outline nga maikabil iti Facebook, maikabil iti chat group. Ngem kas may sang teacher kakabsat. Ket kayat ko nga dayjay kasisimplihan no sino man kada kayo iti mangusar ket mabalin nyo kakabsat nga usaren. Adda dayjay ko na tayo nga talo nga paset iti lesson. Tapno nalalaka tayo IBA, IBA. Introduction, Santo dayjay body sa application. Maala tayo kabsat nga dayjay duwa ket constant. Tapay, alain tayo, kada ito lesson tayo. Anya dadalin tayo tata. Libro iti umuna, ken may kadua, ako rin to, saan tayo nga may kat dayjay. Isu nga no, dayjay introduction, agamat laeng iti pangalaan tayo kakabsat, ita quarterly tayo. Dayjay body, isutat adalin tayo. Mabalin nga na duma-duma, dayjay presentation kakabsat. Adda digiti agaramid dayjay outline nga no letter A iti irugida, letter A dayjay talngana mikatlong. No letter B kasjay. Ngem ijay application kakabsat. Kas may isang manen amestro. Iti pangaplayan tayo. Ijay ayan iti estudante tayo. Kasalala ko maagas kakabsat. Wano kasalala ko mataraon. Anya. Dadjay bagbagada nga, make your food your medicine. No dadjay doktor, intunno adda iti pasyente na. Isu iti mangibaga kakabsat, no anyang taraon iti mabalin na nga ited kadaya pasyente. Kas pangragwa, general diet, kunana, wano no salt, no fat, tapay, ijay ayan iti estudante, wano di pasyente, iti mangidiktar kakabsat, dayjay nga agas, wano dayjay ataraon. Kastamat kakabsat, iti panaginadal tayo anya. Sika, nga usarin ni Apo Diyos, nga tumulong ijay Sabbath school class yo. Na idumduma ka dayjay Sabbath school class ijay Mindoro wenno ijay buntok. No adda ka kas pangarigan kuma. Kasla ka makan ni Pastor nga Jan Turquesa ijay Quirino. Saan tayo kabsat nga mangaramid iti general nga application agsipud ka na idumduma dayjay lugar a pangiaplayan tayo. Okay? So nga nukikitain nyo, adda kadi iti kapadasan iti klase yung nga pangiaplayan nyo daytoy. Kasjay iti kayat tayo nga ibalakad kakabsat. Ala, adda tayon iti lesson number 3. Sakbay tayo nga unagan ay kat kasapulan tayo kakabsat iti agkararag.
Managayat ken managparabor nga Dios amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami manen kadayto nga gundaway nga ented mo Ama. Inurnong na kami akas agkakabsat. Manipod iti naduma-duma nga lugar nga may sa iti panggap. Adalen mi iti napateg nga saom. Tapno Dios intulo may nga Sabado. Adamit iti mabalin mi nga ibingay nga mangpaduras, mangparangay, iti panagbiag, dagiti anak mo, iti Sabbath school class apakikamkamangan mi. Agyaman kami nga rudo Diyos kaday nga gundaway, iso nga kasapulan mi iti tulong iti Santo nga Espiritu. Agyaman kami amat tapatgam, digito nga dawat mi, dinawat mi digito iti kay karyan, itinagan na po mesos. Amen. Dati pelang kakabsat iti libro iti umuna ken mikadwa Korinto. Iti leksyon nga adalen tay tata panagkaykaysa ken Kristo, unity in Christ. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti umuna Korinto 1 versikulo 10 na isurat ket basaen tayo. Dawatag nga rod kada kayo kakabsat gapu itinagan ti Apo tayo a Hesu Kristo asawen nyo amin kuma iti maymay sa abanag ken awan kuma dagiti panaglalasin kada kayo no di ket nan anay kuma iti panagtitimpuyog yu iti maysa a panunot ken maysa a panagrikna. Anyang kakabsat nga nagpintas dayjay dawat kunana ay apil dawatek. Anya dayjay nga adda kuma iti panag maysa iti amin a banag. Nga awan kuma iti panagsisina. Nga adda kuma iti maysa a panunot. Ken maysa a panagrikna. Sana inusar kakabsat, gapu itinagan iti Apo tayo nga ni Hesu Kristo. Namuan tayo, iti umuna nga duwa nga lessons tayo nga ni Pablo iso ti apostol ni Apo Jesus. Importante dayjay kabsat ta inbagana mismo nga ni Apo Dios isu iti nangayab kenkuana. God personally selected, taught, and commissioned and empowered Paul. In baga na kakabsat, dahil sikreto na iti panagrangay iti trabaho. Sa 18 a bulbulan, nga nagnaed iti Korinto. Iti tunggal Sabado kadayjay nga panawen, 18 months. Adda kakabsat nga napan nakiin-innadal. Inusar na Ilocano, napan nakisupsupyat. He reasoned with them. He argued with them. May panggap iti ayat ken iti parabor ni Apo Jesus. Ket inpakita namet kakabsat, iti kinaimportante dayjay ibagbagatay itata nga visitation. Napan ka ni Priscilla ken Aquila, napan ka digiti daduma a kakabsat. Kas may isang pastor, kan kanayon mi nga ibagbaga, there is no substitute for visitation. Uray kakabsat no, apan iti kabsat yu tubulong iti may isang trabaho. Sila kumay dinapan kami ijay Nueva
Santa Marcela, Apayao. Gapu ta di kay group mi, di team nga nagapu ijay PPH, ket ada nagapu di Davao, ada nagapu ijay Mindanao, Iligan, kasjay. Ket saan dapay ang nakita iti kinapintas iti lugar nga Apayao. Iti publishing director iti MPM ni Pastor nga Philibert Martin. Adda digiti kakabsat ijay, Yaputol. Amuda digiti ayan kakabsat digiti tourist spot. So simangpet kami iti Lunes, Martes, pasyar kami. Miyerkules, pasyar kami. Iti planuan dati pasyar iti Thursday, ken Friday, iti kunak, agbatya langinan. Tapay, Thursday and Friday are the days nga isu kakabsat, iti panagalan, iti desisyon. So kinaduaak di kitay layman, kit na po Diyos iti madaydayaw. Nung kayat da, pastor, pang-asim o may da kami nga kadwaan. Uri din na pang kami di kabayabasan kapsat. Kadwak daw Elder Osias Banayos, ni pastor nga Jaymar Abang, tapay ko na, agbisita tayo. So, isuday iti mangpili kadigjay apan mi abisitalen. Kasmet kini Pablo, there is no substitute for visitation. Nang runa, iti message na ket ni Kristo ken ni Kristo laeng. Tayo di na panalawas, inadal tayo kapsat, dahil pan nakabalin, iti cross ni Apo Jesus. Laglagi pan tayo, iti iglesia, iti Corinto, akas di iglesia, nga pakikamkamangam kakabsat. It is not exempted kadagiti problema. Na iti adalan tayo tata, dahil panagkaykay sa ni Kristo. Apay, gaputa adda dahil panagsisina. Gaputa adda iti problema. Amun tayo kakabsat, nga saan tayo nga exempted? Sa dino man nga iglesia, tapay, na isurat, ijay Apokalipsis versikulo 12, Kapitulo 12, versikulo 17. Kunanan ni Apo Jesus, ket nakapungtot day di dragon idi babae. Sino? Ni Satanas kagura na. Day di babae. Sino day tuy a babae? Sino day tuy nga iglesia? Kunana ni Apo Jesus, ket napanaginubat tinatda akapuunan na. Amang salsalimut-mat iti bilin iti Diyos, ken addaanda iti pamanaknak ni Jesus. May salaeng kakabsat. Iti target ni Satanas. Dayjay nga iglesia, nga mang salsalimut-mat kadagiti bilbilin ni Apo Diyos, ken adda iti pamanaknak ni Jesus. Anya iti wagas nga ramiden ni Satanas. Malagip yung kapsat na di pangaring ni Apo Jesus, may panggap ti may isang agtaltalon, he is representing God by the farmer. Gat adda ti taltalon na. Pinili na nga apan mulaan dayjay ataltalon na iti naimbag abukel dayjay ti trigo. Ket iti rabii dayjay kabusor apan namet kakabsat nga minulaan dayjay ataltalon daytoy nga agtaltalon iti dakes abukel. Isunya dayjay si Sanyas.
Ket idin nga agtubudan, agpadpadada, bulong, DJ kayo da, ingana nga idin nga makitan digijay nga kadwa, DJ akin taltalon, iti nagdumaan da, sinalutsod da, apo saan kadi, nga itin mulam ket trigo, apay nga adda iti sisanyas, laglagipan nyo, iti kunana ni Apo Jesus di pangaring, gapo iti kabusor. Iti unag ti iglesia, adda iti ikabil di kabusor. Sumapantay kakabsat di problema, sa tayo mapan ijay solusyon, kahit ikabil tayo di resulta na, talo niya, anya di problema, anya solusyon, anya iti di resulta na. Anya iti problema, iti Korinto. Iti umuna ang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 12, insurat ni Pablo kunana, kayat ko asawaan na ito'y, at tunggal maysa kada kayo kunana, siya kaduanak ni Pablo, ket siya kaduanak ni Apolos, ket siya kaduanak ni Cephas, ket siya kaduanak ni Kristo. Anya iti agparang, adda kakabsat iti faksyon, iti unag iti iglesia. Kasjay makadi iti iglesia tayo. Dahil kakabsat local church. Kasjay makadi iti iglesia tayo. Ikabil tayo iti organization. Kasjay makadi kakabsat iti mapaspasamak itata, akas napasamak iti. Ingganang adda kakabsat iti faksyon, iti unag iti organisasyon nang nangruna iti iglesia, kas iti Korinto, umay iti problema. Adda iti grupo nga kunada, siya iti pasurot ni Pablo. Adda iti grupo nga ibagana, siya iti pasurot ni Apolos. Adamit iti grupo nga kunana, siya iti pasurot ni Cephas. Sino dito Cephas? Ni Pedro kakabsat. Ngem iti kapipintasan kuma. DJ kunada, siya iti pasurot ni Kristo. Dito kakabsat, iti problema iti idi. Ket gapo ka dito'y a problema, imay paikit din nga dagiti agkakabsat iti uneg ti iglesia iti Korinto, ket napandangan nagdidin na rum. Umuna Korinto 6, versikulo 1, iti balakad ni Pablo ket no adda kada kayo iti saan nyo apan nagkikinaawatan. Saan nyo nga ipan ko na dare he take it before the ungodly for judgment. Anya iti lugar na ko na nga mapang kayo, no kumaitatay niya, apang kayo iti barangay hall. Ket ni kapitan ka saan met nga kamkamang ti iglesia. No daduma, kasugamin ti set up kakabsat. Saan nga awaten iti higher court, municipal court, nga ma-endorse iti maysa nga kaso no saan nga lumasat ijay barangay, adayay lupon o natayo. Iti barangay padasen dan as sulbaren dayjay a problema. Ngumiti kunanan ni Pablo, apay nga mapangkayo kadigiti saan amamati.
Ket into no saan nga masulbar, ijay lupon iti barangay. Umuli, ijay municipal court, wenno ijay trial court nga nang ato. Kasdi kakapsa. Ket iti panangibagana ni Pablo kapsat ket dayjay usaren na iti sao na Apo Dios nga mangisuro ken mangtubngar. Ket kunana iti bersikulo 5 iti umuna a Corinto 6. Shame on you. Kunana, I say this to shame you. Ibagak daytoy tapno makita yu kuma nga nakababain dayta nga raramidin nyo. Amuyo kakapsat. Intun no umay daytoy paksyon. Grupo ni Kastoy, grupo ni Kasta, grupo ni Toy. Si kakadi kabsat kunga mangi pangulo iti aramidem ket barkadaem digitoy tapno into no umay iti panagpipili at danto iti mangsuporta kanyam. Mariknayo kadi kakabsat. How I wish nga iti local church awan iti kastoy a mapas pasama. No di ket di may sa kuma agtitimpuyog kuma dayjay nga ibaga tayo saan pasurot na ni Pablo, pasurot na ni Apolos, pasurot na ni Cephas, no di ket di agtitimpuyog kuma. Tatadalin tayo niya, unity in Christ, agtitimpuyog kuma. Nga ibaga iti tunggal maysa iti uneg ti iglesia ket siya kadwana ni Kristo. I don't care no sino iti pakikadwa. Ngem iti kapipintasan deje kunana kadwana ni Kristo. Malagip yung absat deje example nga inted ko niya. Deje may sangar. Dahil may isang pilid iti bisikleta. Iti tinga dahil hab. Iti tunggal rayos apan kabsat iti rim. Adayo pa ilang ijaying ayan ti rim. Ngam intun no makadanon iti hab. Dagijay nga rayos nga nganidan agdedeket. Whatever differences nga adda kada tayo different cultures, different backgrounds, ta ijay uneg ti iglesia. Saan met kakabsat anya nga agpapada. Isu nga intun no mapantay di uneg ti iglesia. Adda dagijay kuna tayo nga nanumo iti panagbiagda. Adda met dagijay binindisyonan ni Apo Dios ti panagbiagda. Idi ada kami ijay lower kunada northern Apayao. Idi na nagigibong kami ijay Nueva Seventh-day Adventist Church. Nueva Santa Marcela Apayao. Idi agsangpit kakabsat. Dagiti kakabsat kitaan mi. Apo na yun. Nagsiyaat iti panangbendisyon ni Apo Dios kada kayo una tapay no kitain nyo itarwar adda iti van adda iti SUV adda iti pick-up ngem intun kakabsat adda dayjay unag iti iglesia. What I observe ket nagpintas da ili iti flora, iti agdama itatanga bisi mayor ni Apo Juan. Ket dati nga isu iti mayor, awan iti nangabak kanya na iti full term na. Iti nalpas iti full term na, da iti bisi na, kuna na si kantag mayor siya, may tag bisi.
adda iti nagpintas apan nagtitunos da iti flora. Ngem kitain nyo kakabsat. Idi itulod da ni Vice Mayor Juan, iti uneg ti kapilya. Napan nakikatugaw, no kasano iti kapudot, deje kapilya, it was summer, at dadyay nga agtugaw may, ni Apo Bisi Mayor. Idin malagip ko kabsat, deje may isang mayor, malagip ko iti may isang gobernador, malagip ko iti may isang congressman, ngem numalagip ko nga adda digiti presidente iti nasyon, especially iti Papua New Guinea, wenno ijay Africa, nga members iti Seventh-day Adventist Church. Iti may isang istorya kabsat, napan kano iti may isang iglesia iti presidente. Iti aramiden digiti ng iglesia, almost all of them have a red carpet na karol na igay. Tahanda nga mo no kaano nga umay makigimong di presidente iti nasyon iti kapilyada. Ket into no saan nga naipakpakada, unannounced, umay di presidente, teramidin dan dagi diakono kundi panglakayan, alain da di red carpet, manipod di arwangan, inggan di pagtugawan di presidente, nakadan ti red carpet. One day, napanday di ng presidente, ket tinubngar na ida, nga kunana, no umayak kakabsat, amakigimong kada kayo. Laglagipin nyo, agpapada tayo. We are the same. Anak na tayo ni Apo Diyos. Anyan na nagpintas. No kasjay ti panunot, kasjay ti mind frame, awan ti problema ti iglesia. Anya problema ti iglesia? There was a division caused by faction. Anya ngay may ti solusyon. Nga da problema, da solusyon. Ije umuna ang Korinto 1 versikulo 10. Kunana ni Pablo, dawatek nga rod kada kayo kakabsat, gapu itinagan ti Apo tayo a Hesu Kristo, asawen nyo amin kuma iti maymay sa abanag. Ket awan kuma dagiti panaglabsing kada kayo. No diket na anay kuma iti panagtitimpuyog yo iti maysa a panunot ken maysa a panggap. Anya lang ti solusyon. It is only in Christ. It is only in Christ. Ket nung kita kakabsat, daytoy anya, ngayon no addan dayjay santo nga espiritu, dayjay iti solusyon, awan kakabsat ti maaramid iti maysa a tao, nga isu iti mangsulbar, iti problema nga ikabil iti kabusor. Anya iti problema? Gapu dati kabusor, sino dayjay? Ni Satanas. Dirigat na kabsat ket agpausar tayo kadayjay kabusor nga mangdadael iti panagtitimpuyog iti bagi ni Kristo. Let us remember that the church is the wife of Christ. Saan tayo kung mga palubusan nga datayo, anyaman ti akam tayo, anyaman ti takder tayo, nga pausar tayo, nga mangdadael kadayta abagi ni Kristo. No daduma unconsciously, saan tayo nga ammo kakabsat,
nga datayo ket pausar. I'll give you one example. Many years ago, ada kami Takarinyo. Mga pasadon alas 9 iti rabi. Ada kakabsat iti May nga agtutubo manipod iti San Juan Church iti Mongkada. Dayjay iti kadakkel iti distrito idi. Karinyo, ada pa yung gana Batarlak, dayjay iti Katidog iti distrito. Ingana iti San Felipe, San Manuel, that is the stretch. Itatan, may sa, dua, talo, talon nga distrito dayta. Ket apay ko na, Pastor Pangasim umay ka aje San Juan. Ket no rumwarak ije balay, addang-adda daytoy. Saan apumanaw no saan ko nga kadua daytoy. Nakadanon kami ije San Juan. Idi kita it was already almost 10 in the evening. Nagadu iti tattao ijay. Gana di kalsada nagadu. Anya nga tada ito ko na. When I parked the car, hindi kita kabsat. Imagine the church, the old church in San Juan. Dito iti pulpito, at day iti may nga tugaw, at day jerabaw ti tugaw, iti nakaidda iti may sa balasang. Day balasang, linuganan, iti sa iro, devil possessed. At dyan ni Pastor nga Rick Vizcarro, manipod iti malam ti Sabado nga na dyan nga oras, kadwana digiti daduma nga estudante, ken manursuro iti Northern Luzon Adventist College, na pandadjay. Taday dyan nga estudante iti kolehiyo. Kat ko na, nuhaan nga, napasyat ni Pastor nga Vizcarro dayta nga sa iro, siya din ko na, iti bagi. Ngam kaputa dak ijayen, ket idi nakastra ka di kapilya kunana ni Pastor Rick, Pastor si kamatay. Kita idi igpigpil ko dahito Biblia. Kita di balasang, kitain na, nagtadem. Dayjay apa nagkita na. Ket kinatungtong ko jay inana ni Manang Esther Castillo adape laeng kakabsat di tasuyo itata. Kunana day jay ina balasang ko dato ni Pastor Rafanan. Idi kitain na nagtatem. Idi ala kun daytoy ket bas ginasak ti sauna po Dios. Then I prayed and made the command. Kuna sika sa iro babaen tinagan ni Kristo Jesus. Rumwar ka. Kakabsat adda iti nagsao. May sangag tutubo nga igiganan na diya mukod dayjay balasang. Mismo nga dayjay nga tutubo kuna na kasano nga rumwar ka kunan si Igam. Iti inaramid ko, intudok kakabsat dayjay baro, unaksika satanas kuna, ibatam dayta balasang. When I commanded that young men to remove dayjay panang pet na dayjay saka dayjay balasang, then I commanded again, nga dayjay nga sa irurumwar ka dayjay balasang, bimangon di balasang, kunak ikanyo tinumen, and everything went well. Kunana ni Mrs. Rafanan, dadi kunana, ingka katungtong dayjay agtutubo. Dayjay agtutubo adan iti likod iti church. Ijay, ayan iti ruangan. Idi napanak ket kunak, I'm very sorry anak kunak. Iti na ibagak ti kasjay. Kunana jag tutubo.
Uray siya pastor injak ammo nga siya gayam itos usaren ni Satanas. Kasjay no dadtuma. Adda digijay nga usaren iti kabusor nga saan da akayat nga mausar. Ngem iti solusyon. Di solusyon ni Kristo ken ni Kristo laeng. Isu nga tikunanan ni Pablo, I appeal to you. Dawatek nga rod kada kayo. Nga babaen ken Kristo Jesus nga apo tayo. Anya resulta? Adda kumay iti panagsao, iti maymay sa abanak. Adda kumay iti panagpipinakawan. Iti nagtingaan nyo, tapay awan kumadig iti panaglabsing kada kayo. Kano adda iti problema. Adda kumay iti panagpipinakawan. Anya iti banag na. Kunana, no diket adda kuma iti naan-anay a panagtitimpuyog. Unity. Perfectly united. Panagtitimpuyog iti panunot iti panagrik na. Anya nga iti resulta. Kita nyo nga sa. Muna, yung problema. Anya cause yung problema. Division, faction. Anya iti solusyon ken Kristo laeng adda iti panagtitimpuyog, adda iti panagmaymaysa. Anya iti resulta. Iji umuna a Corinto 4 versikulo 1 ken 2 kunana. Iti kasta ibilang da kami kuma a ministro ni Kristo. Ket agaywan kadagiti palimed iti Dios. Kastamet masapul adagiti ay gaywan tao da amatalet. Now, Paul put on himself. Akas ni Paul ikabil na kadatayo nga agay-aywan. Sino di gito nga agay-aywan? Kabil tayo ti local church kapsat. At dati agay-aywan iti Corinto. At dati agay-aywan iti iglesia yo. Sika, wino siya. Ket iti kasapulan, kunana, nga digijay nga agaywan, tao da amatalek. Now it is required that those who have given a trust must prove faithful. Matalag. Itinapinta sa kapsat ka di Tagalog, anya. Anya ti di faithful, matalag, iti Tagalog, tapat. No alaem di ballpen mo, mangala ka iti papel, isurat mo di sa unga tapat. No kastoy ko man di papel, isurat mo ti tapat, T-A-P-A-T. Upat nga letra. Basaem manipod ti katigid ingana ti kanawan. Tapat. Basaem manipod iti kanawan nga agpakatigid. Tapat. Basaem manipod ngato nga agpababa. Tapat. Basaem manipod baba nga agpangato. Tapat. Anya iti kayat na asawan. How I wish sino man nga inbaga ni Apo Diyos da kami nga agay aywan. From the local church to the higher and the highest organization. No digiti agaywan ket isuda ket matalag. Adda kadi iti problema iti church. Adda. Tapay, adda nga ron ti kabusor. Ingana nga adda tayo dito rabaw ti daga. Adda taited ti kabusor dayjay a problema. Ngem gapu kakabsat ta sika siya ken amin tayo nga inayaban ni Apo Dios nga agaywan ket masarakan a matalag.
Anya, kasano nga, agbalintay amatalag. Subliyantay ti lesson tayo. Awan ko maitipaksyon tayo. Anya, saan tayo ko mga siya para ken ni Pablo, siya para ken ni Apolos, siya para ken ni Pedro. No di may sa kuma, iti panagtutunos tayo, ngas kunatay kuma, ket siya kadwanak ni Kristo. When all leaders can proudly and honestly say, I am a follower of Christ, ada iti panagtitimpuyo. Dayjayen kakabsat nga mangi pangulo iti iglesia. Gapu ta isunan ket saanan akitaan no duma laglagi pentayo ako awang ka dita baro no saan nga da kami itinang pili kanyam. Adan dayjay ko natin no dumang kasala utang na loob. Anya, saan nga naikabil ditoy gapuno haan nga isuda. Kanya aramidin ton dayjay anaikabil. Hanna kayat nga tubngaren, saktan, itirik na, dayjay anang ikabil kadapada. No daduma umay ti eleksyon. Kaya ada iti may isang distrito nga inaibandan dagiti trabahador. Apay, tama panday ijay meeting iti misyon. Dakkel a meeting, constituency meeting. Ket kunana dayjay may isang pastor. No makadanon tayo dijay, nikastoy ti kandidato tayo. Nikasjay ti kandidato tayo. Kunamit dayjay may isang pastor, apay kasjayan. Hantay ka ding agpanuray no anya iti pagayatan ni Apo Diyos. Aday ti may isang panagpili iti nangatong posisyon. Unfortunately, I was very sensitive that day. Tatinanggag ko. Aday ti may isang nang ibaga, adantiin sa ganak nga mangala daytoy a lugar. Kaya kunak Brother Chair, I'm very sorry to hear such comment from a worker such as us. Ang kading nga daytoy katrabaho na po Diyos, kunak, apay nga, adamutin nga ibaga tayo syakti ng isagana. Gaputin sagana mo, isuka din, itusto ko na. No dadumang kakabsat, iti manggudwa, mangdadail, iti unity ti church. Iso digajay akapanunutan. Anya iti ibagbagan at eleksyon tayo. Kitain tayo, nga digayay anang ipangulo. Si Kaman, kensyak no napili. Kunana, now, it is required that those kadagijay nga naikan iti gundaway nga agaywan kadagitoy nga iglesia. Masapul nga tattao da amatalet. Tapno agbalin tayo ko kabsat nga tattao amatalet. Kunanan ni Pablo, ije surat na iti iglesia ije Pilipos, 2:5 inggan 11. Adda kumakada kayo daytoy anakem nga addaken Kristo. You see the mindset? Tapno agbalin tayo amatalag nga agaywan. Our mindset is in Christ. Kunana, isu nga idintong addaan galad a Diyos saan na nga inkan kano iti panakipada iti Diyos banag arebeng na ijay asalimet-mitan. Ano rin yan? Christ
at dadayjay agalad na nga Diyos. No di ket ko na nabinaybayan na ket inala na itigalad ti adipen. Ana aramid akapada dagiti tattao. Ket idinto ang nagparam iti kasasaad ti tao, nagpakumbaba. Anan kem na ang nagtulnog agingga ken ni patay, wen patay iti cross. Gapuna met iti Dios intanuk na iti kangatuan unay, ket inikan na itinagan ang natantanok kadagiti amin anagan. Tapno, itinagan ni Jesus isu amin atumeng agparintumen, dagiti adda sa dilangit, adda iti daga, ken adda iti unag ti daga. Ken anyaman adila ipudnuda, ani Hesu Kristo isu ti Apo, tao na tapno maidaydayaw iti Diyos Ama. Anila dyan? Maikat kakabsat iti faksyon. No dagiti mangi pangulo, ken amaamin akamkameng iti iglesia, adda kanya tayo iti nakem ni Kristo. Anyo dyan nga nakem? A humble mind. Awan dayjay panagplano nga agpailaen iti pagimbagan iti maysa ken maysa. Anya iti nadal tayo. Nakita tayo kapsat iti problema iti church iti Corinth. Anya ito? Dagitoy a problema bunga dayjay na imbukudan na imbasulan a panagbiagda. The sinful nature. Tapay, ijay Korinto, adda kakabsat iti amo, adda jay iti tagabo. There were masters, there were servants. Gapu kada ito'y, ti iglesia ijay Korinto, na bingay-bingay, iti naduma-duma a grupo. Anya di nga grupo? Grupo ni Pablo, grupo ni Apolos, grupo ni Pedro. Anya iti solusyon? Adalang ko may isang grupo, may isang anakon, isu ni Apo Jesus. Itinadal tayo nga solusyon kapsat ni Kristo. Gan ni Kristo lang. Awan iti mabalin amang sulbar, iti problema iti iglesia. Even in leadership, no saan nga balbaliwan ni Apo Jesus, dayjay panunot tayo. Napanak nagbisita iti may isang iglesia. Inawis na di panglakayan. Saan nang imbagbaga kakabsat? Iti sitwasyon dayjay iglesia. Idin nga sa bayak nga agsao, dinawat ko iti gimong. Kung di lang mabalin nga maminsan pa'y tumakder tayo. And let us greet one another kuna. Happy Sabbath. Ket ay ayateng ka. Baban tinagan na po Jesus. Nakatakderak yalikod ti pulpito. Buybuyaek iti iglesia. Adda iti nakita. Adda iti maysa nga babae nga membro. Idi bagak nga tumakder nga nagtakder, nakatugaw lang ta. Ijilikudan na, adamit ti maysa nga babae a membro, samot at timakder. Agsipot na saan nga inkapilitan, idinalpas, sonal, in sermon kun kapsa. Anya itin sermon ko. Inti in salaysay ko, Deje kunana ni Ari David, behold, how beautiful is to see. Iti panagtitimpuyog dagiti agkakabsat. Iti Salmo 133, versikulo 1 ken 2. Kalpasan deje service na padan dejan. Crossing song, benediction. Sa kinanta tayo deje, I have this hope. Muyo na pasama. Idirumwar kamin, nabati digitoy aduwa,
agan anug ugda, ag in narakop da. Bibya, nasiganak da elder ket kunana, pastor, digijay nga duwa, nasuruken asa nga pulo atawen nga wen umay da makigimong ngem pulos sa anda nagtungtungtong. Silently impon na dayjay manana isuna dayjay naba ng ito iglesia. Landlord ato ti dagana dayjay maysa isuna iti tenant da. Ket imay iti tiyempo nga anda nga agkinaawatan. Hami nga maurnos. Umay da makigimong hami nga maurnos. Ingala nga dayjay apanag problema da, nakadanon pay iti barangay, nakadanon pay iti korte. Iti pagragsakan dayjay nga iglesia. Diyay solusyon, ngimbaga ni Pablo, isu tinang sungbat dayjay problema dayjay nga iglesia. Dayjay ayat ni Apo Jesus. Nga kayat na nga kitain nga ti iglesia na adda iti panag kaykaysa. Mikatlo nga kahit kung ibagakabsat. The strongest message nga mabalin nga isermon ti iglesia ket no adda iti panagmaymaysa daytang iglesia. Adda iti maysa nga baryo. Katungtong ko digiti adda iti nga baryo ti kunanta, pastor, nakababain pay nga digiti membro yo isuda metten ti agdidin na room. Ama, idarom na ti anak. Di anak, kamatin na dayjay ama. Tapay, gapu taawanen dayjay ayat ni Kristo kadakwada. The message is, how good and pleasant it is when brothers live together in unity. Kaslala dayjay maysa nga nabanglo nga lana, nga maibuyat manipud iti ulo nga gayos ingana iti iming ni Abraham. Ingana iti dayjay kunata yung abado na. When Christ works within the members of the church, there is unity. Anyan nga nagpintas kakapsat, nga iti iglesia tayo. Kas dayjay iglesia iti Corinto. No adaman iti problema, adda iti solusyon. Anya dayjay panagkaykaysa ken Kristo. Dayjay ti kararag tayo nagpaay iti iglesia tayo. Tapno nabilag iti panagsaksi ti iglesia tayo agpaay ken ni Apo Jesus. Agkararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor nga Dios. Sikang ayat. Sikang dati pan nakabalin na nga dadaelem iti anyaman nga igmulay iti kabusor uray pay ti panagbiagmi kasamaten ti uneg ti iglesia. Agpanuray kami ken ka o Diyos. Ikatem kadi no anyaman daytang problema. Tapno adda kumay iti panagmaymay sami. Adda kuma o Diyos iti may nga panunot ti anak mong addan kada kami. Tulungan na kami nga rod Ama. Itultuloy mi nga ikararagan dagiti kakapsat mi o Diyos. Ngano adda kadakwada dayjay pelaeng agsaksagaba kadagiti na pisikalan asaksakit. Pangaasim Ama agasam isuda. Idanon mo Diyos day tanga panakabalin mo kadakwada. Aprusam kadi isuda. Ket babaen iti pamati mi dawatin mi dayta o Diyos. Nabanlegi kuma iti panagbiag
digito'y akakabsat o Diyos. Gaputay ayatenda ka. Tulungan na kami. Itinagan na po mesos dinawat mi digito'y. Amen. Ken amen. Nalpas na yung lesson number 3. Akas daya ibagbagami. Muna. Daya lesson outline, ited mi kada kayo. Mi kadwa. Ay ayaten na kayo ni ako Diyos. Kat ay ayaten na kayo mat. Imbag nga rabi itayang amin kakabsat.